א גוט זומער א גוט זומער טייערע ברידערס. מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ' עמוד ב'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן די ערשטע שורה, אבער מיט אנהייבן די גמרא נאכאמאל מיט א שטיקל הקדמה אויף צו קלאר מאכן ווי מיר שטייען אדערווייל אין די משנה. מיר ווייסן מן התורה איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא יבום און ס'איז דא חליצה. מער נישט דא. די מאן איז געשטארבן אנע קינדער, די פרוי איז געפאלן צו דיך, האסט א choice, אדער מאכסטו יבום, דו ביסט זי בועל, דו נעמסט זי אריין, אדער גייסטו מאכן חליצה, און מיט דעם האסטו זי פארשיקט, זי קען חתונה האבן לשוק, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. זענען געקומען רבנן, און רבנן האבן צוגעלייגט זאלסטו וויסן, ס'דא נאך עפעס א זאך וואס איז ענליך צו יבום, דאס איז מאמר, ס'דא נאך א זאך וואס איז ענליך צו חליצה, דאס איז א גט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו האסט געמאכט מאמר, וואס מיינט מאמר? דו געסט זי קידושין לאמיר זאגן מיט געלט, צו מיט א שטר, אדער לאמיר זאגן דו האסט איר געגעבן א גט, מיט דעם פארשיקסטו זי, זאלסטו וויסן, די זעלבע זאך וואס וואלט געשען מיט יבום אדער חליצה, געשעט אויכעט מיט מאמר אדער מיט א גט. אין אנדערע ווערטער, די מינוט וואס דו מאכסט מאמר מיט איינע פון די פרויען, האסטו זי כאילו שוין אריינגענומען. יעצט אז דו ביסט מחליט, ווייסטו וואס, די וויל איך נישט האבן, איך וויל האבן די צרה, די צווייטע פרוי, זי וויל איך האבן, זאגט מען דיר I'm sorry דו קענסט עס נישט מאכן, דו קענסט נישט אויפבויען שני בתים, דו האסט שוין גענומען איינס, מיט דעם דו האסט גענומען איינס, קענסט נישט נעמען די אנדערע. אזוי אויך לאמיר זאגן דו האסט געגעבן א גט, אז דו ביסט געגאנגען צו געבן א פרוי א גט, שפעטער זאגסטו ניין ווייסטו וואס, איך וועל טוישן מיין מיינונג איך וויל זי נעמען, צו איך וויל נעמען די חבר'טע, דאס הייסט די צרה, נאכן גט קענסטו עס נישט מאכן, פארוואס? ווייל שוב לא יבנה. איינמאל דו האסט געגעבן א גט, איז דאס כאילו דו האסט געגעבן א חליצה, און פון דעם זאלסטו וויסן, דו קענסט שוין גארנישט מער מאכן, דו האסט מחליט געווען וואס דו ווילסט דא טון, די גט איז כאילו דו האסט געגעבן א חליצה. יעצט דאס איז קלאר, און כולי עלמא מודה, אז די מאמר צו די גט איז נאר א דין דרבנן, און ווי אזוי דאס האט געארבעט, דאס האבן מיר שוין גערעדט אויפן פריערדיגע עמוד, אפשר נאכאמאל אביסל דערמאנען אין די קומענדיגע משנה'ס, די קומענדיגע שורות דא, נאך אביסל לערנען דערפון. אבער על כל פנים, דאס איז כולי עלמא מודה, דער מאמר צו די גט וואס איך האב דא געמאכט, דאס איז נישט אנשטאטס יבום צו אנשטאטס חליצה. אין אנדערע ווערטער, ווען איך האב געמאכט מאמר, בין איך נאכנישט געענדיגט. דאס הייסט איך מוז נאך אלץ מסדר זיין די זיקה וואס איז דא. און ווי אזוי טו איך דאס? דורך דעם וואס איך גיי מאכן יבום. צו איך האב געגעבן א גט. okay, גט מיינט יא איך וויל דיך נישט האבן, מיינט נישט אז יעצט אה דו האסט באקומען א גט דו ביסט מסודר קענסט חתונה האבן דער שיק. ניין אוודאי נישט. נאך אלץ פעלט אויס מ'זאל גיין מאכן חליצה. ס'איז נאר די מינוט וואס דו האסט געמאכט מאמר, צו די מינוט וואס דו האסט געמאכט חליצה, די מינוט וואס געמאכט א גט אדער מאמר, ווייס איך יעצט וואו איך שטיי, און איך ווייס יעצט אויף וואס בין איך עובר ווען איך טויש מיין מיינונג, און וואס דארף איך טון די נעקסטע זאך. אבער נישט צו זאגן אז דאס replace ט די יבום צו די חליצה. יעצט ביז אהער האט מען געהאט אין די משנה אזא סארט פאל. ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. דער ראובן האט חתונה געהאט צו א פרוי, ער איז אבער געשטארבען אן א קינדער, אויף איינמאל איז זיין פרוי געפאלן צו יבום צו ברודער צו שמעון. און יעצט האט מען געהאט א גאנצע ליסט פון זאכן וואס האט דער ברודער שמעון געמאכט צו די איין פרוי. לאמיר זאגן ער האט אנגעהויבן מיט מאמר, שפעטער געגאנגען צו די זעלבע פרוי האט געזאגט ניין ווייסטו וואס, איך וועל דיר געבן א גט. אדער געמאכט מאמר, שפעטער געגאנגען צו די זעלבע פרוי געמאכט מיט זי חליצה, און אזוי האבן מיר געהאט א גאנצע ליסט וואס די איין ברודער האט געמאכט צו די איין יבמה וואס איז געפאלן צו אים, און אויף יעדע זאך האט די משנה געזאגט וואס איז די הלכה אין דעם פאל, ווען איך זאל מאכן מאמר און איך זאל שפעטער בועל זיין, ווען איך זאל מאכן גט מיט מאמר, גט מיט חליצה, די גאנצע ליסט, די גאנצע משנה האבן געזאגט זאלסטו וויסן פונקטליך וואס די הלכה אין יעדעם פאל. און יעצט גייט די משנה ווייטער, לאמיר גיין די ערשטע שורה גאנץ אויבן, און אויף דעם זאגט די משנה יעצט אחת, סיי יבמה אחת ליבם אחד, ווי מ'האט יעצט געשמועסט, דער שמעון האט איין פרוי וואס איז געפאלן צו אים צו יבום, און מיט די זעלבע פרוי האט ער געטון צוויי פעולות, אבער זאלסטו וויסן באמת קען איך עס אויסבויען אביסל ווייטער, ואחת שתי יבמות ליבם אחד, באמת די זעלבע וואלט אויך געווען ווען ס'איז שתי יבמות ליבם אחד. דאס הייסט, ווען איך זאל האבן צוויי ברידערס ראובן מיט שמעון. דער ראובן האט חתונה געהאט צו צוויי פרויען, צוויי פארשידענע פרעמדע פרויען, זיי זענען נישט קיין שוועסטער, נישט קיין שייכות די צוויי פרויען צוזאמען, נאר ביידע זענען גראדע די פרויען פון ראובן. יעצט, דער ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, פאלן יעצט צוויי פרויען צום ברודער שמעון. און יעצט קען זיין די זעלבע זאך אז דער שמעון גייט און מיט איין פרוי מאכט ער איין געוויסע פעולה, און מיט די נעקסטע פרוי מאכט ער א צווייטע סארט פעולה, און וועגן דעם יעצט וועל איך דיר געבן א גאנצע ליסט נאכאמאל וואס וועט זיין די הלכה אין יעדעם פאל ווען צו איין פרוי האב איך געטון א' און צו די צווייטע פרוי האב איך געטון ב'. יא לאמיר דאס אויסשמועסן כיצד. און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, עשה מאמר בזו ומאמר בזו. לאמיר זאגן דער חכם איז געגאנגען, דער שמעון האט יעצט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו אים צו יבום, און די ערשטע זאך, די ערשטע פאל פון די משנה רעדט זיך, ער האט געמאכט מאמר צו די ערשטע, און האט געמאכט מאמר צו די צווייטע. לאמיר מינוט אריין קלערן וואס איז דא געשען. די מינוט וואס איך מאך מאמר מיט די ערשטע פרוי, וואס געשעט איז, דו זאגסט, זי גיי איך יעצט נעמען, דאס מיינט בית אחד היא בונה און נישט קיין צווייטע. און פארדעם זאלסטו וויסן, דו ביסט locked אין, די פרוי וואס דו האסט געמאכט מיט זי מאמר, מיט זי קענסטו ווייטער גיין. גיין אבער נעמען איר צרה דאס אוודאי מעגסטו נישט מאכן. איז ער אבער געגאנגען און האט געמאכט צוויי מאל מאמר, מיט די צווייטע פרוי איז אויך געגאנגען און געטון מאמר. נו אויב אזוי קומט דאך אויס דו האסט גענומען צוויי, בית אחד הוא בונה ולא שני בתים, קומט דאך אויס ער קען יעצט קיין איינס נישט נעמען, ווייל וועלכע זאל ער נעמען, ווייל למעשה ווי רש"י איז מסביר ביידע זענען געבינדן צו ביידע, אין אנדערע ווערטער דו האסט יעצט געטון א זאך וואס די תורה לאזט דיך נישט טון, און אויב אזוי קענסטו נישט ווייטער גיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן צריכה שני גיטין וחליצה. איז די אמת אז מען געדענקט גוט, לפי רבן גמליאל, ער האלט דאך אז ס'נישט דא אזא מושג ווי מאמר אחר מאמר, און אויב אזוי אוודאי ווי רש"י איז שוין מסביר דאס גייט נאר לפי רבנן, רבנן וואס האבן געהאלטן ס'איז דא אזא מושג ווי מאמר אחר מאמר, קומט דאך אויס דו האסט יעצט וואס דו האסט דא געטון איז, דו האסט בונה געווען שני בתים, און אויב אזוי קיין איינס קענסטו נישט גיין נעמען, און אויב אזוי איז צריכה שני גיטין זאלסטו וויסן דארפסטו יעצט האבן צוויי גיטין, און נאכדעם וואס דו האסט געגעבן צוויי גיטין, נאך אלץ די זיקה איז דא, די זיקה האסט נישט אוועק גענומען, ווייל מאמר איז דאך נאר עפעס א פעולה מדרבנן, און פאר דעם זאלסטו וויסן וחליצה דארפסטו האבן א חליצה אויכעט. און נאך מער קען מען פארשטיין, פארוואס באמת דארף איך האבן צוויי מאל א גט? דו ווייסט וואס, כ'האב טאקע געמאכט צוויי מאל מאמר, לאמיר מאכן א גט מיט איינס פון זיי, און שפעטער מיט די אנדערע וועל איך ווייטער גיין. תירוץ איז ניין, ווי מ'האט דאך פריער שוין אויסגעשמועסט אין הקדמה, די מינוט וואס איך געב שוין א גט צו איינס, קען איך דאס שוין מער נישט ווייטער גיין, ווייל שוב לא יבנה. און ממילא מוז איך יעצט, בין איך געצווינגען צו געבן א גט פאר ביידע פרויען, און נאכדעם וואס איך האב געגעבן א גט פאר ביידע פרויען, האב איך כאילו אויפגעמאכט די מאמר חלק, אבער די זיקה איז דאס נאך אלץ דא, ווי אזוי ווער איך פטור פון די זיקה? דורכדעם וואס איך מאך א חליצה. נאך א פאל, לאמיר זאגן עס איז געווען מאמר בזו וגט לזו. לאמיר זאגן דער חכם דער שמעון האט דא די צוויי פרויען זענען געפאלן צו אים צו יבום, און וואס ער האט געטון איז, געווען מאמר בזו, מיט די ערשטע זאגט ער יא איך וועל דיך נעמען, איך וועל דיך ארייננעמען, און פיין און מאך מיט זי מאמר. דאס מיינט יעצט די צווייטע ווערט אסור, קענסט זיך נישט נעמען צוויי, בית אחד הוא בונה. יעצט איז געגאנגען צו די צווייטע, און וואס ער האט געטון איז, וגט לזו, און פאר די צווייטע זי האט ער געגעבן א גט. די מינוט דו געסט דא א גט מיינט צו זאגן אה כ'וויל דיך נישט האבן. און אויב אזוי וואס טו איך יעצט? קען איך ווייטער גיין מיט די ערשטע וואס איך די מאמע? ניין אוודאי נישט, ווייל למעשה האסטו דאך שוין יעצט געגעבן א גט, די גט האט געוויזן דו וועסט גארנישט טון. און אויב אזוי זאלסטו וויסן, צריכה גט וחליצה, דארף איך האבן א גט דורך דעם צוריק צו עפענען די מאמע, אבער ווייטער די מאמע איז נאר, די גט איז נאר בכח אויף עפענען די מאמע, אבער נישט אוועקצונעמען די זיקה, און פאר דעם דארף איך אויך האבן וחליצה, דארף איך חוץ דעם אויך האבן א חליצה, דורך דעם וואס איך האב איצט א חליצה, אה, פארשטיי איך יעצט, די גאנצע זיקה האט זיך געענדיגט, און דא איז דאס, דא ענדיגט זיך די גאנצע פרשה. יעצט מיט וועלכע איך מאך חליצה, זאגט רש"י נישט קיין חילוק, קענסט דיך אויסוועלן. די מינוט וואס דו האסט צוריק אויפגעעפנט די מאמר, בלייבט דאך נאר א זיקה כלפי צוויי פרויען, וואס נעמען זיי קענסטו דאך נישט, ווייל שוב לא יבנה ווייל דו ביסט דאך שוין געגאנגען האסט געגעבן א גט, גט איז דאך equivalent צו חליצה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, חליצה דאס פעלט נאך אלץ אויס, און דאס וועסטו טאקע מאכן, און מיט דעם האסטו דיר געעפנט די גאנצע מעשה און אלעס האט זיך דא געענדיגט. א דריטע פאל קען איך דיר ברענגען, מאמר בזו ובעל לזו. לאמיר זאגן דער חכם איז געגאנגען, ער האט געמאכט מאמר מיט די ערשטע פרוי, יא איך וויל דיך נעמען, אין אנדערע ווערטער, בית אחד הוא בונה, זי מעג יעצט נעמען די אנדערע מעג איך שוין נישט נעמען. איז ער געגאנגען ובעל לזו, צו די צווייטע פרוי איז געגאנגען און האט זי אויך גענומען, אויף ווי אזוי געמאכט מיט זי יבום, האט זי בועל געווען. יעצט באמת וואלט דא געווען א קלער, די בעילה וואס איז דא געמאכט מיט די צווייטע, דאס איז דאך א דין דאורייתא, און אויב אזוי אפשר האט ער כאטשיג אוועקגענומען די זיקה. האט עס געמעגט טון אוודאי נישט, ס'איז א בעילה פסולה. ווייל די מינוט דו האסט געמאכט מאמר מיט די ערשטע, האסטו זי דאך זי שוין אריינגענומען, בית אחד הוא בונה. אויב אזוי קען ער נישט גיין צו די צווייטע. און אויב אזוי קומט דאך אויס די בעילה וואס דו האסט יעצט געמאכט מיט די צווייטע פרוי, איז געווען באיסור. און פון דעם איז די משנה מסביר, היות די בעילה איז געווען א איסור'דיגע בעילה, אויב אזוי קומט אויס, נישט נאר וואס דו האסט דא געטון א איסור, דו האסט בועל געווען א פרוי וואס דו האסט נישט געמעגט, נאר נאך מער זאלסט זיך נישט איינרעדן, אה, למעשה האב איך געמאכט א בעילה, למעשה האב איך געמאכט די דין דאורייתא פון יבום, למעשה האב איך אוועקגענומען די זיקה, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, צריכות ב' גיטין, דו דארפסט האבן ב' גיטין. אויף אזוי ווייט, ערשטנס דארפסטו עפענען די ערשטע מאמר, מיט דעם אוודאי קענסטו נישט ווייטער גיין, ווייל דו ביסט געגאנגען יעצט צו א צווייטע אויכעט, און דו קענסט יעצט נישט בונה זיין שני בתים, אבער נאך מער ווי דאס, זאלסטו וויסן די בעילה וואס דו האסט געטון, דאס קענסטו אויך נישט האלטן, דארפסטו האבן א גט פאר דעם, און נאך מער ווי דאס, זאלסט זיך נישט איינרעדן אז די בעילה האט כאטשיג אויפגעטון אויף אוועקצונעמען די זיקה, ניין זאלסטו וויסן, וחליצה און דו דארפסט נאך אלץ האבן חליצה. אין אנדערע ווערטער, די בעילה וואס דו האסט דא געמאכט האט גארנישט אויפגעטון, פארקערט ס'האט נאר קאליע געמאכט, און פאר דעם זאלסטו וויסן דארפסטו האבן א גט פאר ביידע פרויען, און אויך חליצה אוועקצונעמען די גאנצע זיקה וואס איז דא געווען. און די לעצטע פאל פון די סעט איז מאמר בזו וחלץ לזו, אז ער איז געגאנגען מאכן מאמר מיט די ערשטע פרוי, און ער זאגט יא איך נעם דיך, דו ביסט מיינס, און פאר דעם האט ער יעצט בית אחד הוא בונה, די צווייטע מעג ער מער נישט נעמען. און וואלט ער ווייטער געגאנגען מיט די ערשטע און פשוט זי געמאכט יבום מיט זי וואלט אלעס געווען כשר וישר. נאר איז ער געגאנגען, און די צווייטע פרוי וואס ער האט געטון איז וחלץ לזו האט זי געגעבן חליצה. ער האט שוין געטון א דאורייתא'דיגע דין. אה, איין מינוט, יעצט קומט אויס וויבאלד האסט געמאכט חליצה, ווייסטו דאך ניין איך וויל נישט ווייטער גיין, אויב אזוי שוב לא יבנה, אויב אזוי הראשונה צריכה גט, זאלסטו וויסן די ערשטע דארף האבן א גט, אבער איין מינוט, די גט האט נאר געעפנט די מאמר, וואס מיט די זיקה אליינס? טענה'ט זי יא, די זיקה איז יעצט אויף איינמאל אוועק געגאנגען ווייל איך האב געמאכט חליצה. די חליצה האט אוועקגענומען די גאנצע זיקה, און נאכן גט וואס דו געבסט פאר די ערשטע דארפסטו שוין גארנישט מער טון, אלעס איז מסודר. אין אנדערע ווערטער, וואס מ'וועט נאך צוקומען צו דעם אין די גמרא און קלארער מאכן דעם חלק. ווען איך האב געמאכט אויפן צווייטע פרוי יבום, זאגט מען ניין, די בעילה וואס דו האסט דא געמאכט האט גארנישט אויפגעטון, ס'איז געווען א בעילה פסולה, האסט עס נישט געמעגט טון, זאלסטו וויסן, די זיקה איז נאך אלס דא, נאכדעם וועסטו מוזן גיין נאכאמאל געבן חליצה נאכדעם וואס דו האסט אלעס מסדר געווען וואס דו האסט דא געטון פאלש. מה שאין כן ביי חליצה ארבעט עס נישט אזוי. די מינוט וואס דו האסט געמאכט א חליצה, די חליצה נעמט אוועק די גאנצע זיקה. איי עס איז אויך געווען א חליצה פסולה? ווייל באמת האסטו דאך דא פאלש געטון ווייל דו האסט שוין גענומען די ערשטע. יא איך ווייס. ס'מאכט אבער גארנישט. און פארוואס א חליצה פסולה ווייל מיט די צווייטע מעג איך דאך נישט מאכן קיין יבום די מינוט וואס איך האב געמאכט מיט די ערשטע עפעס. כ'האב דאך געמאכט מיט די ערשטע מאמר. אויב אזוי מיט די צווייטע וואלט איך נישט געמעגט מאכן קיין יבום. נאר יעצט ווען איך בין געגאנגען מאכן א חליצה איז דאס געווען א חליצה פסולה, ווייל חליצה פסולה מיינט דאך אייביג ווען אנשטאטס חליצה וואלט געקענט מאכן יבום איז דאס א כשר'ע חליצה, אויב אבער וואלט איך קיינמאל נישט געהאט געמעגט מאכן יבום, ווי טאקע אין דעם פאל וואלט איך נישט געמעגט מאכן יבום, ווערט עס דאך אנגערופן א חליצה פסולה, און נאך אלץ זאג איך דיר ניין זאלסט וויסן די חליצה פסולה ס'איז okay, ס'נעמט אוועק די זיקה, האסט געמאכט חליצה, okay, די גאנצע מעשה האט זיך אפגעהאקט, דא ענדיגט זיך די מעשה, און דאס וועלן מיר אביסל בעסער פארשטיין שפעטער אין די גמרא, וואס איז די חילוק לגבי יבום, לגבי חליצה, ביי יבום זאג איך נע, די זיקה בלייבט, מה שאין כן ביי חליצה זאג איך אה, די גאנצע זיקה האט זיך געענדיגט. יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע סעט פון די משנה. ווייטער דער חכם, ער האט געהאט צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו אים צו יבום. שמעון, צוויי פרויען פון ראובן זענען געפאלן צו דיך צו יבום. ביסטו געגאנגען וואס דו האסט געטון איז, גט לזו וגט לזו. ער איז געגאנגען און האט געגעבן א גט פאר די ערשטע פרוי. לאמיר פארשטיין, די מינוט וואס איך גיי דא געבן א גט, זאג איך okay, איך וויל נישט מאכן קיין יבום, איך וויל גארנישט טון. אויב אזוי זאגט מיר די תורה שוב לא יבנה, פיין, דא ענדיגט זיך עס, וואס דו זאלסט טון איז באמת היות דו האסט דאך נאר געגעבן א גט, דארפסטו נאך צוענדיגן מיט דאורייתא'דיג, גיי געבן חליצה, און וואלט געגעבן פאר די ערשטע א גט, און נאכדעם וואלט ער פאר זי אויך געגעבן חליצה, וואלט עס געווען מורא'דיג, וואלט עס געווען די בעסטע זאך. איז ער אבער געגאנגען און האט געגעבן א גט לזו פאר די צווייטע, האט ער זי אויך געגעבן א גט. און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, צריכה הימנו חליצה, דארף מען יעצט האבן חליצה. ווייטער, אונז האבן שוין געלערנט אין ערשט גלייך און אויפן פריערדיגע עמוד, לפי רבן גמליאל א גט אחר גט איז גארנישט. אבער לפי רבנן וואס זיי האבן דאך געהאלטן גט אחר גט, איז די גט עפעס חל, קומט אויס אז ווערט ער יעצט אסור נישט נאר אויף די קרובים פון די ערשטע, ווייל די ערשטע האט זי געגעבן א גט, נאר אויפן קרובים פונעם צווייטן ווערט ער יעצט אויכעט אסור, אבער די פראבלעם איז נאכנישט מסודר. וואס הייסט? דו האסט דאך נאך דא א זיקה, צוויי פרויען זענען געפאלן צו דיך, ווי אזוי ווערסטו יעצט פטור פון די זיקה? זאלסטו וויסן מען דארף אויך האבן חליצה, און פאר דעם זאלסטו וויסן ווי רש"י איז מסביר, איינער פון די פרויען גייט יעצט געבן חליצה, דורך דעם וואס ער האט געגעבן חליצה האט ער אוועק גענומען די זיקה. לאמיר ברענגען נאך א מעשה אין דעם זעלבן סעט. גט לזו ובעל לזו. ווען דער חכם איז געגאנגען, און פאר די ערשטע פרוי האט ער זי געגעבן א גט, כ'וויל דיך נישט האבן, און פאר דעם זאגט מען די תורה זאלסטו וויסן אה וועסט נישט האבן, שוב לא יבנה דא ענדיגט זיך עס, מער קענסטו גארנישט גארנישט טון. איז ער אבער געגאנגען, און יעצט געגאנגען ובעל לזו צו די צווייטע פרוי האט אוודאי גארנישט געמעגט טון מיט זי, און האט זי בועל געווען, און געמאכט מיט זי יבום. אויב איז אוודאי צריכה גט, דארף זי האבן א גט, וואס הייסט דו ביסט בועל א פרוי דא? ווי קענסטו עס טון? מדאורייתא איז עס בעצם חל, און פאר דעם א קידושין איז דא, אויב אזוי דארף ער זי יעצט גיין גט'ן, אבער לכאו' וואלט זי יעצט געקלערט איין מינוט, איך האב דאך שוין געמאכט ביאה, ביאה אין אנדערע ווערטער דאך יבום, אויב אזוי כאטשיג די זיקה איז יעצט אוועקגעפאלן, אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט, וויבאלד די גאנצע בעילה איז דאך געווען באיסור, קומט דאך אויס די באיסור העט נישט העלפן, און אויב אזוי די זיקה איז נאך אלץ דא, און פאר דעם איז דאס כאילו צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו דיך. דארף מען מסדר זיין, און ווי אזוי בין איך זיי מסדר, וחליצה מוז איך זיי יעצט געבן א חליצה, דורך דעם וואס איך האב געגעבן א חליצה, אה, יעצט האסטו אוועק גענומען די זיקה. אבער די בעילה וואס איז געווען א בעילת איסור, זאלסטו וויסן, דאס וועט גארנישט אויפטון, און ווייטער וועט עס באלד מסביר זיין די גמרא פארוואס טאקע נישט, פארוואס קען עס נישט כאטשיג אוועק נעמען די זיקה. אבער על כל פנים, נאכן גט דארף מען נאך האבן א חליצה אויכעט. לאמיר ברענגען נאך א פאל, די דריטע פאל אין די סעט. גט לזו ומאמר בזו. ווען האט געגעבן א גט פאר איין פרוי. ווייטער איך וויל דיך נישט האבן שוב ליבנה, יעצט קענסטו מיט קיינעם גארנישט מער טון, די בעסטע זאך איז וואלט געווען, גיי צו די פרוי וואס געגעבן א גט, געב זי א חליצה אויכעט, ענדיג די גאנצע פרשה און דא ענדיגט זיך עס. נאר איז ער געגאנגען און האט געגעבן א גט לזו און צו די צווייטע, וואס אוודאי מעג זי נישט נעמען, האט ער געטון מאמר. איז פאר דעם זאלסטו וויסן צריכה גט, למעשה די גט דארף איך יעצט האבן נאך א גט צו צוריק עפענען די מאמר, ווייל די מאמר איז דאך עפעס חל, און פאר דעם זאלסטו וויסן וחליצה, און חוץ דעם אבער האסט נאכנישט מסדר געווען די זיקה פון די צוויי פרויען, ווי אזוי בין איך דאס מסדר נאכדעם וואס איך מאך א חליצה? אזוי אויך, לאמיר גיין אין די פערדע פאל פון דעם סעט, גט לזו וחלץ לזו. ער האט געגעבן א גט פאר די ערשטע שוב ליבנה, אויב אזוי קען איך באמת גארנישט טון, בין איך יעצט געגאנגען צו די צווייטע, און איך האב געמאכט מיט זי חליצה. אה, אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, דו האסט יעצט געגעבן א חליצה צו די צווייטע, ס'איז פיין, אין אחר חליצה כלום, זאלסטו וויסן, אין אחר חליצה כלום, דו האסט אפגעהאקט די גאנצע פרשה דא, דו האסט געענדיגט מיט די מעשה, הגם די גט איז געווען פאר די ערשטע, און די חליצה איז נאר געווען פאר די צווייטע, דאס מאכט מיר נישט אויס. די מינוט ס'איז געווען דא א חליצה, אין אחר חליצה כלום, און פאר דעם זאלסטו וויסן, לאמיר זאגן שפעטער קומט און ער גייט נאכאמאל מקדש זיין די ערשטע, זאלסט וויסן ס'איז נישט חל, ווייל די תורה געבט דיך א איסור נאכדעם דו האסט שוין געמאכט חליצה קענסט נישט נעמען די פרוי שוב ליבנה, אויב אזוי מען האלט ווי רבי עקיבא וואס ער האט געהאלטן ביי חייבי לאוין קידושין נישט תופס, און פון דעם זאגט ער חוץ דעם וואס איך האלט אז אין אחר חליצה כלום, אין אנדערע ווערטער אז די חליצה איז טאקע עפעקטיוו, און די חליצה נעמט אוועק די גאנצע זיקה, און היות ס'איז למעשה נישט דא קיין זיקה, ווען איך זאל שפעטער נאכאמאל קומען און גיין לאמיר זאגן גיין מקדש זיין איינע פון די פרויען, זאלסטו וויסן ס'איז גארנישט. אין אחר חליצה ולא כלום, ווייל ס'איז דאך שוין דא א איסור דאורייתא, די איסור דאורייתא לאזט דיך נישט חתונה האבן מיט זיי, אויב אזוי ווען דו זאלסט געבן א קידושין אפילו ס'איז נאר חייבי לאוין, ווי גייט ווי רבי עקיבא, רבי עקיבא געהאלטן אז זאלסטו וויסן די קידושין נישט תופס. יעצט לאמיר גיין צו די נעקסטע סעט. ביז יעצט האבן מיר אייביג גערעדט, ער האט אנגעהויבן מיט מאמר, ער האט אנגעהויבן מיט א גט, אין אנדערע ווערטער ער האט אנגעהויבן מיט עפעס א שוואכערע זאך וואס נאר א דרבנן'דיגע זאך, און פון דעם איז דא א קלער, okay, ווען איך גיי צום נעקסטן step, איך גיי יעצט מאכן נאך עפעס, נאך עפעס קען איך תופס זיין, ווייל פונקטליך וואס טוט די מאמר, פונקטליך וואס טוט די חליצה, okay, און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די צווייטע וואס ער טוט עפעס מיט זי אויכעט, איז עפעס חל, און פאר דעם מוז איך מוז איך אייביג מסדר זיין די פראבלעמען, און שפעטער גיי איך ענדיגן מיט יבום, sorry, שפעטער גיי איך ענדיגן מיט חליצה. יעצט קומען צו די נעקסטע צוויי sets, וואס דארטן רעדט מען האט אנגעהויבן מאכן די ריכטיגע זאך, איז געגאנגען גלייך מיט די קו, גלייך מיט די line פון דאורייתא, אין אנדערע ווערטער, חלץ וחלץ. ווייטער, דער שמעון האט באקומען צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו אים צו יבום. ער האט מחליט געווען איך גיי פאר גארנישט, איך גיי מאכן חליצה, און חלץ, געגאנגען צו די ערשטע פרוי, דאס איז דיין חליצה, און זיי האבן געענדיגט. מיר ווייסן נאך מדאורייתא, די מינוט וואס דו גייסט יעצט מאכן א חליצה, קומט דאך אויס, די מעשה האט זיך געענדיגט, די זיקה האט זיך געענדיגט, ס'איז מער נישטא קיין שייכות צווישן שמעון מיט די צוויי פרויען, ווייל ער האט געמאכט חליצה מיט איינס. די מינוט דו מאכסט חליצה מיט איינס, פטר'ט דאס שוין די גאנצע שטוב, און פאר דעם באמת איז מסודר יעצט. ווען דער חכם איז יעצט געגאנגען, האט ער אויך געמאכט חליצה מיט די צווייטע, אויב אזוי זאלסטו וויסן, איז דאס גארנישט, ווי די גמרא וועט שפעטער זאגן, אין אחר חליצה ולא כלום, די חליצה האט שוין אלעס אפגעהאקט, האסטו דא געמאכט א פורים שפיל, זאלסט דיך נישט איינרעדן דו ביסט יעצט אסור בקרובותיה פון די צווייטע, אה ווייל למעשה האב איך דאך געמאכט חליצה מיט זי, ניין דו האסט געמאכט א פורים שפיל מיט זי, האסט געמאכט א פורים שפיל מיט זי אבער זי האט געזונטהייט קען זי גיין חתונה האבן מיט וועמען זי וויל און דו מעגסט חתונה האבן מיט אירע קרובים. און אזוי אויך, או חלץ ועשה מאמר. לאמיר זאגן דו האסט געמאכט חליצה, די מינוט דו האסט געמאכט חליצה איז אפגעהאקט די גאנצע מעשה דא, ס'נישט דא קיין זיקה ס'איז גארנישט דא. ווען דו קומסט יעצט צו די צווייטע זאגט אך בין איך מקדש דא האסטו מאמר, איז דאס גארנישט. און פון דעם זאלסטו וויסן, נישט נאר וואס ס'איז נישט חל, נאר מער ווי דאס, דו ביסט מותר בקרובותיה, די קידושין איז גארנישט, און פון דעם זאלסטו וויסן בקרובותיה ביסטו מותר. אזוי אויך לאמיר זאגן האסט געמאכט חליצה און שפעטער נתן גט, ווייטער די חליצה האט אלעס אפגעהאקט, גייסט יעצט געבן א גט צום צווייטן? זי האט גארנישט מיט דיך איינגעשטויסן, און פון דעם זאלסטו וויסן ביסטו מותר בקרובותיה, די מעשה האט זיך שוין לאנג געענדיגט דא. אזוי אויך לאמיר זאגן ער האט געמאכט חליצה ובעל, ער האט געמאכט מיט זי שפעטער א בעילה, ער האט געמאכט יבום מיט זי מיט די צווייטע. I'm sorry דו טארסט דאס נישט טון, ס'איז איסור, די תורה זאגט מיר זאלסט וויסן ס'איז דא א לאו פון שוב ליבנה, און ווען דו קומסט, ס'איז גארנישט חל. ווי אונז גייען ווייסן אז ס'גייט אלס לפי רבי עקיבא, וואס ער געהאלטן אז קידושין נישט תופס, און אויב אזוי קומט אויס דו ביסט נישט אסור בקרובותיה, ס'איז גארנישט געשען וואס דו האסט דא געטון מיט די צווייטע פרוי, היות דו האסט שוין געמאכט חליצה מיט די ערשטע, האסט שוין אוועקגענומען אלעס, ס'איז כאילו די פרוי איז פשוט אסור אויף דיך און דו מעגסט זי נישט נעמען און וואס דו זאלסט נאר גיין און טון מיט זי איז גארנישט חל און פאר דעם זאלסטו וויסן אסור בקרובותיה פון די צווייטע, דאס וועסטו נישט. לאמיר גיין צום לעצטן סעט, ווען ער גייט יעצט או בעל ובעל, דאס הייסט ווייטער ער גייט מיט די דאורייתא'דיגע מהלך, ער גייט מאכן יבום, ער נעמט די ערשטע פרוי, צוויי פרויען זענען געפאלן צו שמעון, שמעון זאגט די ערשטע פרוי דיך מיט דיך גיי איך מאכן יבום, מיט דעם וואס ער האט געמאכט מיט זי יבום, האט ער יעצט מקיים געווען די מצוה מן התורה, ער האט אוועק גענומען די זיקה, און פון דעם ווען ער איז יעצט געגאנגען האט געמאכט בעילה, און שפעטער מיט די צווייטע האט ער אויך געמאכט בעילה, איז אוודאי ער האט געטון א איסור, טאר נישט גיין בועל זיין די צווייטע אויכעט. אבער זאג איך יעצט אז ס'איז חל געווארן עפעס א קידושין? אוודאי נישט. זאג איך יעצט אז ער איז אסור געווארן בקרובותיה ווייל דאס איז אפשר זיין פרוי? אוודאי נישט. און פון דעם זאלסטו וויסן, אין אחר בעילה ולא כלום, הגם די לשון נוצן נישט, די משנה ברענגט נישט קלאר אויס דעם לשון, רש"י זאגט, באמת דאס דארף מען דא זאגן, אין אחר בעילה כלום. און אזוי אויך די או בעל. ועשה מאמר, לאמיר זאגן ער האט געמאכט מיט די ערשטע האט ער געמאכט א בעילה, שפעטער איז געגאנגען מיט די צווייטע און מיט זי האט ער געמאכט מאמר. זאגט ער, וואס איז די מאמר וואס דו מאכסט מיט די צווייטע? דו האסט שוין געמאכט בעילה מיט די ערשטע, דו האסט זי שוין מייבם געווען, האסט אוועקגענומען די גאנצע זיקה, וואס דו גייסט סתם צו א פרוי וואס דו טארסט נישט נעמען, גייסט מאכן מיט זי מאמר? די מאמר איז גארנישט, און פון דעם זאלסטו וויסן, די קידושין נישט תופס, און נאך מער ווי דאס, די איסור בקרובותיה איז נישט דא. אזוי אויך לאמיר זאגן דו האסט געמאכט א בעילה און שפעטער נתן גט, צו די צווייטע גייסטו געבן א גט, נו, דו גייסט סתם צו עפעס א פרעמדע פרוי וואס איז קיינמאל נישט געווען א פרוי, דו האסט גארנישט מיט זי איינגעלייגט, גייסט איר געבן א גט. די גט איז גארנישט. אז די גט איז גארנישט, אבער זי ווערט נישט אסור בקרובותיה. הגם נארמאל א פרוי וואס איך האב זי געגעבן א גט, אוודאי בין איך אסור בקרובותיה. אבער דא די גט איז גארנישט, ענק האבן שוין נישט קיין שייכות. מען האט שוין געמאכט א בעילה מיט די ערשטע, האט עס אוועקגענומען די גאנצע זיקה, איז אוודאי מיט זי אליינס קען איך נישט נעמען, אבער אירע קרובים זאל זיין אסור אויף מיך דאס אוודאי נישט. און די לעצטע פאל איז אויכעט, ער האט געמאכט א בעילה און שפעטער געגאנגען מאכן חליצה מיט די צווייטע. ווייטער, וואס איז די חליצה? סתם ביסט א פרעמדע פרוי ביסטו צוגעגאנגען, דא איז די חליצה. שכוח! וואס האסטו דא געטון? גארנישט. אז גארנישט געטון איז אוודאי מיט זי אליינס האסטו שוין לאנג א איסור, אבער בקרובותיה ביסט נישט אסור. פארדעם זאגט די משנה ווי די משנה ענדיגט צו, אין אחר חליצה לא אין אחר חליצה כלום. בעצם דאס גייט אויפן פריערדיגע שטיקל, דאס הייסט ווען איך האב אנגעהויבן מיט חליצה און שפעטער האב איך געטון נאך עפעס, זאלסטו וויסן אין אחר חליצה כלום. יעצט, למעשה, ווי רש"י לייגט שוין צו, ווען ס'קומט צו יבום, מ'האט אנגעהויבן מיט יבום דארף איך זאגן די זעלבע זאך, אין אחר יבום ולא כלום. יעצט אונז האבן דאס אויסגעטייטשט, ווי אונז האבן אנגעהויבן גלייך די משנה, אונז האבן געהאט ערשט א ליסט ווען איין מענטש האט איין יבמה פאר זיך, און יעצט האב איך דיר געברענגט די גאנצע ליסט קען אויכעט זיין ווען איך זאל האבן איין מענטש וואס האט צוויי יבמות, צוויי פרויען וואס זענען געפאלן צו איין מענטש, און מיט יעדע פרוי האט ער געמאכט איין געוויסע פעולה, און די משנה ענדיגט צו זאלסטו וויסן בין יבם אחד לשתי יבמות ווי מען האט עס יעצט אויסגעשמועסט, און באמת איז אויכעט בין שני יבמין ליבמה אחת. באמת די זעלבע זאך קען אויכעט זיין, לאמיר זאגן ווען איך האב דריי ברידערס וואס בלייבן איבער, און איך האב נאר איין יבמה, דאס הייסט ראובן, שמעון, לוי דריי ברידערס, ראובן האט חתונה געהאט צו זיין פרוי, ער איז אבער געשטארבן אן א קינדער, פאלט יעצט די פרוי רייזל צו צוויי ברידערס צו שמעון און צו לוי, און יעצט איז געקומען שמעון, ער האט געמאכט איין פעולה, איז געקומען לוי געמאכט נאך א פעולה. דאס הייסט די גאנצע ליסט וואס איך האב דיר יעצט געגעבן קען זיין סיי די איין מאן מאכט עס מיט צוויי פארשידענע פרויען ווי אונז האבן עס אויסגעשמועסט אין די משנה, אבער די אמת די זעלבע זאך קען זיין איז אז איך געהאט דא צוויי ברידערס און יעדער געטון עפעס א פעולה מיט די איין פרוי. לאמיר גיין מיט די פשוטע, ער האט געמאכט חליצה, שמעון האט געמאכט חליצה, שפעטער איז געקומען לוי, לוי האט געטון עפעס א צווייטע פעולה מיט די, יא שכוח מ'האט שוין געמאכט חליצה מיט זי, די מעשה האט זיך שוין געענדיגט, ווער ביסטו יעצט קומען צו מאכן נאך עפעס? און פאר דעם באמת זאגט די משנה זאלסטו וויסן, קען מען רעדן אין אלע דריי פעלער. אין אנדערע ווערטער קען איך דא רעדן א פאל וואס איין יבם איין יבם טוט צוויי פעולות מיט איין פרוי, איך קען רעדן איין מאן טוט צוויי פעולות מיט צוויי פארשידענע פרויען, איך קען אויך רעדן א פאל וואס צוויי ברידערס טוען צוויי פעולות אז יעדער טוט איין פעולה מיט איין פרוי. די משנה וויל דיר נאר זאגן זאלסטו וויסן, די אלע גאנצע ליסט וואס איך האב דא געגעבן קען זיך רעדן אין אלע דריי פעלער קען מען דא רעדן. יעצט לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די משנה, און ווי די משנה זאגט איבער, חלץ ועשה מאמר, אדער לאמיר זאגן ער האט געמאכט חליצה און שפעטער האט ער געמאכט א גט, אדער לאמיר זאגן געמאכט חליצה און שפעטער האט ער בועל געווען, אדער לאמיר ברענגען נאך א פאל, ער האט אנגעהויבן מיט בעילה, או בעל ועשה מאמר. אדער לאמיר זאגן ער האט בועל געווען שפעטער געגעבן א גט, אדער לאמיר זאגן בועל געווען שפעטער האט ער געגעבן חליצה, האבן דאך געלערנט אין אחר חליצה כלום, האבן געלערנט זאלסטו וויסן, ווען דו הייבסט אן מיט א דאורייתא'דיגע דין, און לאמיר זיך פארלייגן אפשר אויפן חליצה חלק, איך האב אנגעהויבן מיט חליצה, דאס איז געווען די ערשטע פעולה, שפעטער בין איך געקומען צו די זעלבע פרוי כ'האב זי געגעבן נאך א צווייטע זאך, ווייסטו וואס, דא האסטו דיין חליצה, און שפעטער זאגט ער ניין ווייסטו וואס איך וועל דיך אויך געבן מאמר, האב איך געזאגט אין אחר חליצה ולא כלום, דו האסט שוין געמאכט די חליצה, ענק האבן שוין נישט קיין שייכות, ענק זענען שוין געענדיגט. אויב אזוי, די זעלבע זאך, חליצה און שפעטער האסטו געגעבן א גט. ווער ביסטו צו געבן א גט? מען האט שוין געמאכט חליצה. האסט חליצה מיט א בעילה. מען האט שוין געמאכט חליצה, מען האט געזאגט אין אחר חליצה ולא כלום. יעצט באמת, אונז האבן שוין עטליכע מאל אויסגעשמועסט, לאמיר עס זען אביסל אינעווייניג אין די משנה, שפעטער אביסל בעסער מסביר זיין. ווייל די משנה לייגט מיר צו, בין בתחילה, בין באמצע, בין בסוף. ווען איך זאל אנהייבן מיט חליצה, דאס איז די ערשטע פעולה וואס איך האב דא געטון, דעמאלטס גייט מיר נישט אן ווי די חליצה איז געווען אנהייב, מיטן און ביים סוף. אין אנדערע ווערטער, לאמיר עס אביסל קלארער מאכן. אונז האבן באמת דא אייביג דריי stages. אין אנדערע ווערטער, איך קען אמאל אנהייבן מיט חליצה, שפעטער טון עפעס א געוויסע פעולה, און שפעטער, היות איך האב געמאכט עפעס א געוויסע פעולה, מוז איך מאכן נאך עפעס א פעולה. אבער די ערשטע זאך וואס איך האב געטון, איז געווען א חליצה. און דאס איז פשוט, ווען איך הייב אן מיט חליצה, איז אין אחר חליצה ולא כלום. דו האסט געמאכט דעם דאורייתא'דיגע דין וואס די תורה פארלאנגט פון דיך, דו האסט געמאכט חליצה, ווען שפעטער קומסטו און לייגסט צו נאך עפעס, צו מיט זי, צו מיט א צווייטע פרוי, נישט קיין חילוק, און אפילו שפעטער איז דא נאך עפעס ביים סוף, היות דו האסט אנגעהויבן מיט די חליצה, די חליצה האט גלייך אוועקגענומען די גאנצע לופט פון די גאנצע מעשה דא, ס'איז גארנישט מער דא, ס'איז נישט דא קיין זיקה, ס'איז גארנישט דא, און פון דעם זאלסטו וויסן, וואס דו טוסט שפעטער, איגנאריר, ס'איז גארנישט, דו האסט שוין געמאכט חליצה. וואס איז אבער ווען מיין חליצה ליגט ערגעץ אינצווישן? דאס הייסט, לאמיר זאגן כ'האב אנגעהויבן מיט א מאמר, די ערשטע פרוי, לאמיר זאגן כ'האב דא צוויי פרויען, כ'האב געמאכט מיט איין פרוי האב איך געמאכט מיט זי מאמר, יעצט בין איך געגאנגען מאכן חליצה, האבן געזאגט אה, כ'דארף און די דריטע זאך איז איך וועל עס מוזן מאכן א גט אויפצומאכן די מאמר. יעצט למעשה דא די חליצה איז געווען אינמיטן. די זעלבע זאך איז לאמיר ברענגען נאך א פאל. לאמיר זאגן ער האט אנגעהויבן מיט א גט. איך וויל דיך נישט האבן. שפעטער האט ער געמאכט א חליצה. די חליצה איז געווען באמצע, ס'איז נישט געווען די ערשטע פעולה. און די שאלה איז דא, דאס אויך פונקט אזוי שטארק, יא, דו האסט געמאכט חליצה, אופס, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה, האק אפ, ס'איז מער נישטא קיין זיקה. אדער זאג איך ניין, היות די חליצה ליגט ערגעץ אינמיטן, איז דאס אפשר אנדערשט. אדער לאמיר זאגן נאך א פאל, לאמיר זאגן ס'איז בסוף. דאס הייסט, לאמיר זאגן איך האב אנגעהויבן מיט מאמר, שפעטער האב איך געמאכט א גט מיט די צווייטע, נאך שפעטער גאנץ ביים סוף האב איך געמאכט א חליצה. די זעלבע זאך איז לאמיר זאגן איך האב אנגעהויבן מיט א גט, שפעטער האב איך געמאכט מאמר, און שפעטער ביים סוף האב איך געהאט א חליצה. ווייטער די חליצה איז געווען ביים סוף. העלפט מיר די חליצה? און אויף דעם זאגט די משנה יא זאלסטו וויסן, ווען מען רעדט פון חליצה, חליצה איז אזוי ווי א מעסער, ס'שניידט אדורך, I don't care אין וועלכע position די חליצה איז געווען, צו ס'איז געווען גלייך אין אנהייב, צו ס'איז געווען אינמיטן, צו ס'איז געווען ביים סוף, ס'מאכט נישט אויס, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו חליצה, בין בתחילה בין באמצע בין בסוף, נישט קיין חילוק אין וועלכע פאל ס'איז, יעדעס מאל די חליצה שניידט. די מינוט דו האסט געמאכט חליצה, וואופס, ער קומט ארויס, ס'איז נישט דא קיין זיקה, ס'איז גארנישט מער דא, אלעס איז געענדיגט. און וואס דו גייסט שפעטער מאכן נאכן חליצה, גייט מיר אן זייער זייער ווייניג, ווייל דו האסט געמאכט חליצה. איי חליצה איז נאר געווען אינמיטן, שפעטער האסטו מחליט געווען דו גייסט נאך עפעס מאכן? אדער לאמיר זאגן דאס איז געווען ממש ביים סוף, און נאך דעם סוף האסטו געמאכט נאך עפעס, I don't care. די מינוט דו האסט געמאכט חליצה, ס'נעמט ארויס די לופט פון די רעדער, ס'נעמט ארויס די זיקה, ס'איז גארנישט מער דא, אלעס האט זיך אפגעהאקט. מה שאין כן והבעילה, בעילה ארבעט נישט אזוי. בזמן שהיא בתחילה אין אחריה כלום. ביי בעילה איז דווקא ווען איך הייב אן מיט א בעילה, די ערשטע פעולה וואס איך האב געטון איז געווען א בעילה, דעמאלס זאג איך דו זאלסט וויסן, אין אחר בעילה ולא כלום. איך האב שוין געמאכט א בעילה, איך האב שוין געמאכט יבום, איך האב אויסגענומען די לופט פון רעדער, איך האב אויסגענומען די גאנצע זיקה, ס'איז גארנישט מער דא. יא, ווייל דו האסט אנגעהויבן מיט א בעילה. וואס איז אבער ווען די בעילה איז אויף א צווייטע position? לאמיר זאגן אבער ס'איז באמצע. אין א פאל ווען ס'איז באמצע דעמאלטס איז דאס נישט די הלכה. דאס הייסט, לאמיר זאגן דו האסט אנגעהויבן מיט מאמר און שפעטער האסטו געמאכט א בעילה. אדער לאמיר זאגן דו האסט געמאכט א גט און שפעטער פאר די צווייטע ביסטו געגאנגען האסטו געמאכט מיט זי א בעילה. קומט אויס די בעילה איז געווען אינמיטן. וואלסט באמת אויך געקענט זאגן, אה, בעילה איז דאך יבום, יבום איז דאך א דאורייתא'דיגע דין. אה, דאס מיינט די זיקה איז שוין מער נישט דא, לאמיר אויסרייסן, ס'רייסט ארויס, ס'שלעפט ארויס די לופט פון די רעדער, ס'איז מער נישט דא קיין זיקה. און מילא וואס איך גיי שפעטער טון איז נישט אינטערעסאנט. און איך דארף שוין נישט האבן קיין חליצה, איך דארף גארנישט האבן, ווייל איך האב שוין אוועקגענומען די זיקה, איך האב דאך געמאכט בעילה. בעילה איז דאך א דאורייתא'דיגע דין. אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין. ס'איז דווקא ווען ס'איז אין אנהייב, אבער אויב די בעילה איז אינמיטן, מיינט עס דאך ס'איז א בעילה פסולה. אדער לאמיר זאגן מער, ס'איז ביים סוף, איז דאס דאך אוודאי א בעילה פסולה. די מינוט מיין בעילה איז א בעילה פסולה זאלסטו וויסן, האט עס בכלל נישט קיין תוקף. יא איך דארף זיך גט'ן ווייל איך האב דא עפעס געטון, אבער אוועקגענומען די זיקה האט עס נישט געקענט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, נאכדעם וואס איך האב שוין מסדר געווען די אלע פראבלעמען וואס איך האב דא created, גיי מאכן חליצה please, ווייל די זיקה איז נאך אלץ דא. איי איך האב געמאכט יבום? יא איך ווייס, אבער די יבום איז געווען א בעילה פסולה. האסט געמאכט בפסול? האט גארנישט אויפגעטון. אין אנדערע ווערטער, ווען איך מאך א חליצה, נישט קיין חילוק וועלכע position די חליצה איז, אנהייב, מיטן, ביים סוף, פסול, נישט פסול, I don't care, האסט געמאכט חליצה, חליצה ארבעט, ס'איז מער נישט דא קיין זיקה, דו האסט אלעס מסדר געווען, וואס דו גייסט יעצט מאכן פון דעם point און ווייטער, ס'גייט מיר גארנישט אן. מה שאין כן ביי יבום איז נישט אזוי. יבום געווען אין אנהייב, יא, דו האסט אוועקגענומען די זיקה, אלעס איז מסודר. וואס דו גייסט שפעטער מאכן גייט נישט אן. אבער אויב ס'איז באמצע בסוף, דעמאלס זאלסטו וויסן יש אחריה כלום, דארף איך זיך ווייטער רעכענען וואס איך מאך שפעטער, און לאמיר זאגן ס'איז דא נאך מער פרויען דא און איך גיי עפעס מאכן מיט די נעקסטע מיט די דריטע, דו מאכסט דא חרבונות. איי איך האב דאך שוין געמאכט יבום? ניין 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 די יבום איז גארנישט ווערט. פארוואס ווייל ס'איז געווען א יבום פסולה, ס'איז געווען א בעילה פסולה, און פון דעם זאלסטו וויסן יש אחריה כלום, און נאך מער ווי דאס מ'דארף נאך האבן א חליצה אויף צו ענדיגן די גאנצע מעשה דא. אבער זאלסטו וויסן רבי נחמיה אומר רבי נחמיה קריגט זיך און ער זאגט ניין, אחת בעילה ואחת חליצה, סיי ביי בעילה סיי ביי חליצה, דאס הייסט די מינוט וואס מען האנדלט מיט א דאורייתא, בין בתחילה, בין באמצע, בין בסוף, אין אחריה כלום. זאלסטו וויסן מען דארף גארנישט מער האבן דערנאך, דו האסט מסדר געווען די גאנצע מצב, אין אנדערע ווערטער, דו האסט געמאכט א בעילה, און ס'איז געווען באמצע, ס'איז געווען בסוף, פערפעקט! האסט דאך געמאכט די מצוה דאורייתא, די מצוה דאורייתא פארלאנגט זאלסט מאכן א בעילה, פיין האסט עס געמאכט, אפשר אויפן פאלשן פלאץ, אפשר געווען טאקע באיסור, יא okay okay, נישט עק וועלט. למעשה האסט עס געמאכט, דאס נעמט ארויס די לופט פון א רעדער, דאס נעמט ארויס די גאנצע גאנצע זיקה, וואס דו גייסט יעצט טון, האט מער נישט קיין כח. און פון דעם זאלסטו וויסן רבי נחמיה זאגט, אזוי ווי חליצה at any point ארבעט עס, איז די זעלבע זאך אויך מיט יבום, at any point ארבעט עס, און פאר דעם גייט מען נישט אן צו ס'איז בתחילה, באמצע, בסוף, אייביג ארבעט א בעילה אזוי ווי א חליצה ארבעט, און ס'נעמט אוועק די גאנצע זיקה, און אויב שפעטער געשעט נאך עפעס, מ'טוט נאך עפעס, איז דאס גארנישט, דו קענסט עס איגנארירן, און פאר דעם זאלסטו וויסן האבן מיר יעצט א מחלוקת, איז בעילה נאר ביי נאר אין אנהייב האט עס עפעס א כח אבער באמצע און בסוף נישט, ר' נחמיה זאגט ניין זאלסטו וויסן אזוי ווי חליצה איז סיי אנהייב מיטן בסוף אייביג איז עס האט עס א כח, די זעלבע זאך איז אויכעט ביי בעילה. און מיט דעם יעצט לאמיר זען די גמרא, און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, און לאמיר צונעמען באמת א basic זאך וואס אונז האבן שוין אזוי קלאר אנגענומען, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. ווייל די משנה טענה'ט, עד כאן לא פליגי, אלא בגט אחר גט ומאמר אחר מאמר. לאמיר זיך א מינוט נאכאמאל צוריקגיין צו גלייך אנהייב פון די משנה דף נ עמוד א'. סאו האבן מיר געהאט א מחלוקת דארטן רבן גמליאל רבנן, לאמיר זאגן א מענטש מאכט מאמר אחר מאמר, אדער א גט אחר גט, האבן מיר געהאט א קלער ווי אזוי ארבעט דאס, רבן גמליאל האט געהאלטן, ס'איז א ספק, ס'ארבעט יא, ס'ארבעט נישט, ממה נפשך, אויב פאר די ערשטע האט עס געארבעט, נו, קענסט דאך נישט ארבעטן פאר די צווייטע, אויב פאר די ערשטע האט עס אויך נישט געארבעט, קענסטו אויך נישט ארבעטן פאר די צווייטע. רבנן זאגט נאר ס'רעדוסט די זיקה, עס נעמט אראפ אביסל, ס'בייסט אריין די זיקה. דאס האבן מיר אלץ שוין געשמועסט אויפן פריערדיגע שיעור. און דאס איז געווען א מחלוקת, okay, וואס געשעט יעצט ווען איך טו צוויי מאל די זעלבע פעולה איינס נאכן צווייטן? לאמיר פארגעסן פון דעם גאנצן שטיקל. יעדער איינער איז מסכים, און דאס איז די point וואס די גמרא וויל ארויסברענגען, יעדער איינער איז מסכים, ווען איך זאל האבן א פרוי וואס איז געפאלן צו מיך צו יבום, איין פרוי, מיין ברודער איז געשטארבן, די פרוי איז געפאלן צו מיך צו יבום, איז כולי עלמא מודה, ווען דער ברודער שמעון, דער לעבעדיגער ברודער גייט יעצט צו צו די יבמה, און ער גייט זי געבן א גט, דאס איז עס, שוב לא יבנה. ער קען זי מער נישט ארייננעמען, ער קען נישט טוישן זיין מיינונג, דו האסט שוין געגעבן א גט, א גט איז equivalent צו חליצה. אז אויך יעדער איז מסכים, ווען ער זאל צוגיין צו דער פרוי מאכן מיט זי מאמר, לאמיר געדענקען וואס איז מאמר, לאמיר זאגן ער געבט זי געלט, איך בין דיך מקדש, מדאורייתא איז דאס גארנישט, אבער מדרבנן האלט יעדער איינער, אה, ער האט זי שוין איינגענומען, מיט זי האט יעצט עפעס א שייכות. אלע אנדערע מעג איך שוין מער נישט נעמען. דאס הייסט ס'האט עפעס א תוקף. סיי מאמר סיי גט האט עפעס אין זיך, ס'האט עפעס א כח אין זיך. הגם מדאורייתא איז דאס א פורים שפיל. מדאורייתא האסטו צוויי options. אדער יבום אדער חליצה. גארנישט מער ווי דאס. זענען געקומען רבנים זאגן אה, ס'דא נאך א מושג, ס'דא אזאך ווי א גט, ס'דא אזא זאך ווי ווי א מאמר. ווי נעמט זיך דאס? וואס איז די געדאנק דערפון? פארוואס האבן רבנות גוזר געווען אז די תורה זאגט מיר חליצה אדער יבום, וואס דארפסטו מיר צולייגן? אז ס'דא גט, ס'דא מאמר, מאי האי, וואס טוט זיך דא? און פון דעם וויל די גמרא פארשטיין, עד כאן לא פליגי אלא בגט אחר גט און מאמר אחר מאמר. יא דאס איז געווען א מחלוקת וואס מ'האט געלערנט אין משנה, צוויי מאל די זעלבע פעולה, וואס טוט זיך, וויאזוי ארבעט עס, פיין. אבל גט אחד ביבמה, אז איך זאל געבן איין גט פאר א פרוי, אוודאי ארבעט עס. דאס הייסט איך מעג שוין זי נישט נעמען. אדער די זעלבע זאך איז אויך מאמר אחד ביבמה, אז זי גייט מאכן מאמר ארבעט עס אויכעט. וואס איז די נייע געדאנק דא? וואס איז דאס? אויף איינמאל וואס? די תורה זאגט מיר צוויי options, וואס לייגן די רבנים צו נייע פרישע מעשות? און פאר דעם פרעגט די גמרא, יעדער איינער האלט אז ס'איז מהני, און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי טעמא אמור רבנן גט ביבמה מהני, לכאו' לאמיר א מינוט זיך אריינקלערן, פארוואס בכלל העלפט א גט? ווי ווייסט מען א גט איז צו גט'ן א פרוי? ענק האבן חתונה געהאט יארן לאנג צוזאמען, you fed up, דאס האסט בסדר ווילסט פטור ווערן פון דיין ווייב, דו געבסט זי א גט. אבער חליצה איז designated פאר א פרוי וואס איז געפאלן צו יבום. וואס אויף איינעם קען איך אויך נוצן א גט פאר א פרוי וואס איז געפאלן צו יבום? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז זייער פשוט. משום דמהני בעלמא. יעדער איינער ווייסט דאך א גט העלפט. סתם, אויף וועלטליכע זאכן העלפט עס. דאס הייסט, א מאן מיט א פרוי זיי האבן חתונה געהאט צוזאמען, און דער מאן וויל גט'ן זיין פרוי, שרייבט ער זי א גט, דאס איז די וועג צו פטור ווערן פון זיין אייגענע פרוי. און אויב אזוי קומט אויס דאי אמרת לא מהני, אויב וועסטו מיר זאגן יעצט לגבי יבום וועט עס נישט העלפן, און לאמיר זאגן דו האסט געגעבן א גט פאר דיין פרוי, נישט פאר דיין פרוי, לאמיר זאגן דו האסט געגעבן א גט פאר דיין יבמה, אויף איינמאל קענסטו שפעטער זאגן אה ווייסט וואס איך וועל דיך יא נעמען, פשט איז די גט ווען ס'קומט צו יבום האט בכלל נישט קיין אפעקט ס'איז גארנישט, אמרי אלע מענטשן זאגן קוק אהין, גט להוציא, גט איז דאך א זאך וואס נארמאל פארשיקט א פרוי נעמט ארויס א פרוי, וחליצה להוציא, חליצה טוט באמת די זעלבע זאך, ס'איז אויך איך וויל דיך נישט האבן דיך יבמה, אויב אזוי מדגט לא מהני חליצה נמי לא מהני, אזוי ווי עס מיר זאגן א גט העלפט נישט, אה איך מעג דיך נאך אלץ שפעטער נעמען נאכן גט, און מענטשן זאגן אה נאך חליצה מעג איך דיך אויכעט נאך נעמען, ואתי למיבעל לאחר חליצה, און מענטשן וועלן צוקומען צו מאכן א טעות און גיין נעמען א פרוי זי בועל זיין נאכדעם וואס מען האט געמאכט חליצה מיט זי. אין אנדערע ווערטער, מענטשן לייגן צוזאמען גט און חליצה, דער מענטש עם הארץ האט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך מיט זיך, ער ווייסט דא אזא זאך פטור ווערן פון א פרוי, ווי אזוי? גט, ווי אזוי חליצה, ס'איז אלעס די זעלבע זאך, אויב ווען איך געב א גט פאר יבמה, וועסט זאגן אה די גט איז גארנישט, דו מעגסט זי נאך אלץ נעמען, וועט דער מענטש זאגן אה חליצה מעג איך טון די זעלבע זאך, כ'וועל געבן א חליצה איך מעג זי נאך אלץ שפעטער נעמען, און אוודאי דאס איז אויף דעם נישט נאר איסור מן התורה, שוב לא יבנה. און אויב אזוי אוודאי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, נישט נאר די חליצה נאכדעם מעגסטו זי נישט נעמען, און חליצה איז די דאורייתא'דיגע וועג, נאר אפילו א גט איז אויכעט א וועג וואס ארבעט. זאלסט זיך נישט איינרעדן גט איז גארנישט, האסט געגעבן א גט, בומס! דאס איז להוציא equivalent צו חליצה. און פון דעם זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט חליצה מיט א פרוי, מעגסטו זי נישט נעמען, האסט געגעבן א גט צו א פרוי, מעגסטו זי מער נישט נעמען. איי עס איז נאר א גט מן התורה ווייל עס איז נישט אנערקענט? יא, אבער גזירה מענטשן מיינען אזוי ווי די גט נאכדעם איז גארנישט, נאך חליצה איז אויכעט גארנישט. פאר דעם האבן רבנן גוזר געווען, זאלסטו וויסן, א גט פאר יבמה ארבעט. און דאס מיינט כאילו, אה, דו מעגסט זי שוין נישט נעמען. מדאורייתא ניין. מדרבנן. פארוואס? אטו מען צוקומען צו מאכן א טעות לאחר חליצה. יעצט ומאי טעמא אמור רבנן מאמר ביבמה מהני, לאמיר פארשטיין די אנדערע זייט. אונז האבן דאך אויך געזאגט אז מאמר ארבעט. מאמר מיינט איך בין מקדש א פרוי מיט כסף, מיט א שטר, וואס נארמאל ארבעט עס טאקע. אבער ביי א יבמה ארבעט עס נישט. נארמאל די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו א יבמה, מאך ביאה מיט זי, מאך יבום מיט זי. איז פארוואס אויף איינמאל לייגסטו מיר צו א נייע מושג ווי מאמר? תירוץ איז, משום דמהני בעלמא. ווייטער, ווייל נארמאל אויפן וועלט אוודאי מאמר ארבעט. מאמר מיינט א נארמאלע קידושין, איך בין מקדש א פרוי מיט געלט. און פאר דעם דאי אמרת לא מהני, אויב וועסטו מיר זאגן ווען ס'קומט צו יבמה, אהה, מאכן מאמר ס'גארנישט, אמרי וועלן מענטשן זאגן מאמר לקנות, קוק מאמר איז דאך אריינצונעמען א פרוי, וביאה לקנות, ביאה די זעלבע זאך, ס'הייסט יבום די זעלבע זאך לקנות. מיט די מאמר לא מהני, און אזוי ווי דו וועסט מיר זאגן אה מאמר איז גארנישט, און דו קענסט נעמען א צווייטע יעצט, קענסט זי נישט נעמען, קענסט טון וואס דו ווילסט, ביאה נמי לא מהני, אה דו האסט שוין געמאכט א ביאה מיט זי, נע ס'איז גארנישט, קענסט נאך נעמען די צווייטע יעצט. ואתי למיעבל לאחר ביאה, און וואס וועט יעצט געשען איז, זיי זאגן אה, איך האב נאר געמאכט ביאה, איך האב נאר געמאכט יבום, ס'איז גארנישט, איך קען נאך אלץ נעמען די צווייטע. און פאר דעם רבנן גוזר געווען זאלסטו וויסן, כדי מ'זאל נישט צוקומען צו אזא טעות. זאגט ער זאלסטו וויסן אוודאי מדאורייתא דו מוזט געמאכט ביאה מיט א פרוי, אין אנדערע ווערטער יבום, אוודאי ביסטו יעצט געבינדן צו זי דו קענסט נישט נעמען קיין צרה קענסט גארנישט טון. אבער דו העסט מיינען אזוי ווי נאך מאמר מעגסט עס יא טון עסטו נאך ביאה אויך מעגן טון, זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן מאמר ארבעט אויכעט. מאמר מאכט דו ביסט געבינדן צו דער פרוי יעצט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו מעגסט נישט נעמען קיין שני בתים, קיין ברודער קיין צרה קענסטו נישט נעמען יעצט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווייטער ס'איז נאר אלס גזירה, אז אטו מ'זאל נישט פאלש אנקוקן ביאה, די עכטיגע מצוה פון יבום, האט מען גוזר געווען אז מאמר זאל אויכעט העלפן, און פאר דעם באמת איז דאס זייער סודות'דיגע זאך און זייער וויכטיגע זאך צו פארשטיין. אין אנדערע ווערטער, פארוואס ארבעט מאמר? פארוואס ארבעט א גט? גזירה, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, די גט אטו די חליצה, מאמר אטו יבום, וועגן דעם האט מען גוזר געווען, און דאס כולי עלמא מודה אז ס'ארבעט. יעצט אויף וועלכע level ס'ארבעט, ווי אזוי ס'ארבעט, okay האבן מיר שוין פריער געשמועסט אין די משנה, מחלוקת רבן גמליאל מיט רבנן, אבער ארבעטן ארבעט לכולי עלמא, און פארוואס, דאס האבן מיר יעצט מסביר געווען. יעצט די גמרא גייט מיט נאך איין טריט ווייטער, און די גמרא פרעגט, ומאי טעמא אמר רבנן ביאה פסולה יש אחריה כלום? באמת אונז האבן שוין אויסגעשמועסט בשעת מ'האט געלערנט די משנה, לאמיר עס אביסל קלארער מאכן און נאכאמאל קלאר אויסברענגען. די גמרא גייט יעצט פרעגן, פארוואס אין די משנה האט מען מחלק געווען צווישן א ביאה ווען די ביאה איז געווען באיסור, אז ס'איז גארנישט און נעמט נישט ארויס די זיקה, מה שאין כן ביי חליצה זאגן מיר יא, אפילו ס'איז געווען א חליצה פסולה, יא ס'נעמט אוועק די זיקה. און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט, ומאי טעמא אמור רבנן ביאה פסולה יש אחריה כלום? אין א פאל לאמיר זאגן ס'איז דא מאמר און שפעטער האט ער געמאכט א בעילה, האט ער געמעגט מאכן די צווייטע בעילה? אוודאי נישט. אדער לאמיר זאגן געמאכט א גט מיט די צווייטע שפעטער האט ער געמאכט א בעילה, האט ער געמעגט מאכן די בעילה? ניין. האט מען געזאגט אה היות דו האסט דאך נישט געמעגט מאכן די בעילה, קומט אויס געווען א בעילה פסולה, קען איך דאס נישט רעכענען ווי יבום, און פון דעם זאלסטו וויסן לאחר מעשה נאכדעם וואס מסדר געווען אלע פראבלעמען, געבן אלע גיטין מיט אלעס, אה יעצט גיי מאכן חליצה. פארוואס העלפט נישט די מאמע די ביאה אליינס? פארוואס זאג איך נישט okay למעשה האט ער דאך געמאכט א ביאה, ביאה איז דאך א מצוה דאורייתא, אויב אזוי כאטשיג זאל דאס קענען אוועקנעמען די זיקה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמרי אי ביאה אחר הגט היא, לאמיר זאגן מיר ווייסן דאך דא צוויי סארטן ביאה פסולות, אויב לאמיר זאגן ערשט האט אנגעהויבן מיט א גט, ווי די צווייטע דא וואס מ'זעט אויפן בילד די אונטערע, אויב לאמיר זאגן עס איז געווען א ביאה אחר הגט, דעמאלס דו ווייסט פארוואס זאג איך דיר די בעילה, דאס נעמט נישט אוועק די זיקה, דאס האלט נאכאלץ אן צו די זיקה, און שפעטער מוז איך נאכאלץ מאכן חליצה, ווייל גזירה ביאה אחר הגט משום ביאה אחר חליצה. ווייל דא רעדט מען טאקע נאך א ביאה נאכן גט. אבער לאמיר זאגן ווען דו זאלסט מאכן א ביאה נאך א חליצה, אויב וועסטו מיר אנערקענען און זאגן יא, א ביאה נאך א גט, אה ס'איז א גוטע ביאה, דאס אוועקגענומען די גאנצע זיקה, עסטו דיך איינרעדן אז א ביאה נאך א חליצה, אה די ביאה האט אויך עפעס א כח. און פאר דעם עסט מיינען אז ס'איז עפעס א מותר'דיגע זאך און די חליצה וואס כ'האב פריער געטון דאס איז גארנישט. און אויב אזוי קום איך אן צו א מורא'דיגע חורבן. זאגט ער ניין זאלסטו וויסן די ביאה איז גארנישט ווערט. און די זעלבע זאך איז אויך פארקערט, אי ביאה אחר מאמר היא, לאמיר זאגן דו האסט געהאט א ביאה וואס איז געווען נאכן מאמר, ווייטער האסטו א אנדערע פראבלעם אז גזירה ביאה אחר מאמר משום ביאה אחר ביאה. אויב וועסטו מיר זאגן אה קוק דאס איז א ביאה וואס ארבעט, עס זאגן א, נישט נאר ביי מאמר, א ביאה נאך א צווייטע ביאה איז אויך די ערשט קען איך איגנארירן די צווייטע דאס איז די ריכטיגע. און פאר דעם מען זאל נישט צוקומען צו די טעותים זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו האסט געמאכט א ביאה וואס די ביאה איז געווען באיסור, זאלסטו וויסן, גארנישט ווערט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען דו האסט דא געמאכט א ביאה, ס'איז געווען נאך א גט, ס'איז גארנישט. און פאר דעם אויך ווען דו מאכסט א ביאה נאכן חליצה פארשטייסטו אה, די צווייטע ביאה איז גארנישט. און אזוי אויך לאמיר זאגן דו האסט געמאכט א ביאה נאכן מאמר, אזוי דו פארשטייסט יעצט אז די ביאה איז גארנישט, פארשטייסטו אויך ווען דו זאלסט מאכן א ביאה נאך א צווייטע ביאה די צווייטע ביאה איז גארנישט. און פאר דעם צו פשוט מאכן זיכער מ'זאל נישט צוקומען צו א טעות, אויף דעם זאגן רבנן זאלסטו וויסן, ווען ס'געשעט א ביאה פסולה, זאלסטו וויסן די ביאה פסולה נעמט גארנישט קיין כח, ס'האט גארנישט אין זיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן די זיקה בלייבט נאך, און שפעטער וועסטו מוזן גיין מאכן נאכאמאל חליצה. און די זעלבע זאך פרעגט די גמרא מאי טעמא אמור רבנן האי חליצה פסולה אין אחריה כלום, פארוואס לאמיר זאגן ווען איך האב געמאכט ערשט מאמר און שפעטער געמאכט א חליצה, האט מען געזאגט יא, הגם די חליצה איז באמת געווען באיסור, דאס הייסט א חליצה פסולה, ווייל איך האב דאך נישט די choice צו מאכן יבום, אדער לאמיר זאגן איך האב געמאכט א גט און שפעטער געמאכט חליצה, איך האב דאך נישט דעם option צו גיין מאכן יבום. אויב אזוי קומט דאך אויס ס'איז דאך באמת א חליצה פסולה, פארוואס זאגסטו okay די חליצה איז full in fact, ס'האט איינס האט די גאנצן כח, ס'קען אוועקנעמען די גאנצע זיקה אלעס איז נארמאל, זאגט די גמרא יא, איך וועל דיר מסביר זיין פשוט, ווייל אמרי. מאי ליגזור, פון וועלכע האסטו מורא? נגזור חליצה אחר הגט, לאמיר זאגן מען גייט אויפן צווייטע line דארטן וואס דו האסט מורא אז די חליצה נאכן גט, און איך אנערקען די חליצה ווי א ריכטיגע חליצה, נו, משום חליצה אחר גט, וואס דא האסטו מורא? וואס האסטו מורא משום חליצה אחר חליצה? אז וואס אפשר א מענטש זאל מאכן, אזוי ווי דו האסט אנערקענען די חליצה נאכן גט, גייסטו אפשר אנערקענען אויך די חליצה נאך א חליצה, פשט איז דו האסט געמאכט א צווייטע חליצה און עס האט אויסגעמאכט תקלה, נו, וואס איז די תקלה? כל הני תחלוץ ותיזיל, מאך הונדערט מאל חליצה, חליצה גארנישט, מען נעמט א שיך, מען שפייט, מען מאכט א process, ס'געשעט נישט קיין איסור דאורייתא, העכסטנס האסטו געמאכט דא א פורים שפיל, so איך האב נישט קיין מורא ס'וועט אויסקומען א תקלה דערפון. און פארקערט, ליגזור חליצה אחר מאמר, אפשר ביי די אנדערע פאל, ביי די ערשטע פאל, אז ביי מאמר האסטו ערשט געמאכט, שפעטער האסטו געמאכט חליצה, אפשר דארטן זאל איך גוזר זיין אז די חליצה האט נישט קיין עפעקט, פארוואס משום חליצה אחר ביאה, ווייל אפשר וועסטו מאכן חליצה נאכן ביאה, אין אנדערע ווערטער דו וועסט דיך איינרעדן אז איך האב געמאכט א ביאה, אה, דו ווייסט ווי איך קען פטור ווערן פון א פרוי? אוודאי מיט א גט, אבער מיט א חליצה קען איך אויכעט, אזוי ווי דו זעסט אז נאך מאמר ארבעט די צווייטע חליצה, פשט עס האט א כח, אפשר וועסטו מיינען אז לאחר חתונה האבן מיט זי, לאחר יבום, עט אויכעט ארבעטן א חליצה און אזוי קען איך פטור ווערן פון א פרוי, זאגט די גמרא נע דאס האב איך קיינמאל נישט מורא, ווייל אטו חליצה אחר מאמר מי לא בעי גט למאמרה, יעדער איינער ווייסט דאך, די מינוט וואס איך האב געמאכט מאמר, אויף אפילו ווען איך האב שוין געמאכט חליצה, די חליצה עפענט נישט די מאמר מיט די ערשטע, נאך מוז איך אייביג האבן א גט, אין אנדערע ווערטער איך ווייס אויף פטור צו ווערן פון א פרוי ארבעט נאר מיט א גט, חליצה אחר ביאה נמי בעי גט לביאתה פארשטייט יעדער איינער אז מען דארף האבן א גט אויף צו עפענען צוריק א ביאה, ס'ארבעט נישט סתם מיט א חליצה, די חליצה איז אפשר נאר בכח אוועקצונעמען די זיקה, אבער קידושין קען עס נישט אוועקנעמען, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ביי חליצה קומט נישט ארויס קיין תקלה, כ'האב נישט קיין מכשול עס זאל ארויסקומען. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אויף any stage, נישט חילוק צו ס'איז אין אנהייב, מיטן, ביים סוף, חליצה האט אייביג דעם כח ארויסצונעמען די זיקה דא און צו ענדיגן די גאנצע פרשה דא. מה שאין כן יבום איז אנדערשט. ווען ס'איז אין אנהייב, אוודאי איז עס בכח, ווען ס'איז באמצע אדער בסוף, דעמאלטס נישט, ווי מ'האט יעצט מסביר געווען איך האב דא מורא. נאר אוודאי, אונז האבן א שיטה וואס איז זיך חולק אויף דעם, שיטת ר' נחמיה, און דאס וועלן מיר נאך זען אין די קומענדיגע גמרות, פארשטיין אביסל זיין צד, ווי אזוי לערנט ער דאס, און דאס וועלן מיר קלארער ווערן ווען מ'וועט אנקומען דערצו אם ירצה השם.